Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hati-hatilah, jangan sampai engkau lupa untuk bersyukur lantaran dikaruniai Islam. Dan jangan sampai engkau tertipu oleh apa yang engkau peluk, yaitu Islam, ma'rifatullah, taufik, dan pemeliharaan darinya. Sebab bersama apa yang engkau peluk, tidak ada tempat bagi rasa aman dari lengah. Karena semua urusan makhluk itu tergantung pada hari kemudiannya. Maksudnya adalah kita yang diberi Allah Islam, sehingga kita menjadi muslim. Nah, kita yang sudah diberi Allah Islam ini jangan merasa aman bahwa Islam yang kita peluk ini bisa kita bawa sampai mati. Jangan merasa pasti bahwa Islam yang kita peluk ini bisa kita bawa sampai ke akhirat. Jangan pasti. Nah, oleh karena itu, agar Islam ini bisa kekal pada diri kita sampai kita mati, maka kita disuruh untuk selalu bersyukur. Nah, untuk selalu bersyukur dengan anugerah Allah Islam. Karena syukur itu adalah dapat mengikat, dapat mempertahankan Islam yang ada pada diri kita ini. Apabila kita lingah mensyukuri diri sebagai muslim, atau kita merimihkan nikmat Islam, maka bukan kada mungkin satu saat Allah akan menarik, mengambil Islam itu pada diri kita, sehingga kita mati menjadi orang yang bukan Islam lagi. Karena Islam yang ada pada diri kita ini akan menjadi bermanfaat kepada kita, akan bisa menyelamatkan kita apabila Islam yang ada pada kita ini berada dalam diri kita sampai kita habis umur, sampai kita mati. Nah, umpamanya orang baumur 60 tahun, baumur dibari 60 tahun, maka orang ini umur sedemikian 60 itu 59 tahun 359 hari inya Islam. Sehari menjelang kematian, Islam itu diambil Tuhan. Maka dia mati dalam meninggalkan Islam. Nah, orang seperti ini, keislamannya yang 59 tahun 359 hari itu kada bermanfaat. Kada bermanfaat. Nah, sebaliknya, orang yang 59 tahun 359 hari umpamanya kafir, hari selanjutnya dia Islam, pas umur 60 mati. Nah, maka Islam itulah yang dia bawa mati. Yang sesudah, yang sebelumnya itu, maka itu habis. Digugurkan oleh Islam yang satu hari itu. Nah, apabila kita lengah dengan Islam yang ada pada diri kita, kita menganggap remeh nikmat itu, maka Allah akan mengambil Islam pada diri kita. Itu yang dikhawatirkan oleh orang-orang yang beriman kepada Allah. Itu yang paling ditakuti oleh orang-orang yang beriman kepada Allah, bahwa iman kita, Islam kita badahulu meninggalkan kita sebelum kita. Itu yang paling ditakutkan. Sufyan Ats-Tsauri berkata, siapa pun yang merasa aman mengenai agamanya, pasti dihilangkan agamanya. Nah, pasti, jar sidin. Siapa pun yang merasa aman mengenai agamanya, pasti dihilangkan agamanya. Orang nang rasa pasti mati Islam. Orang yang merasa pasti bahwa dia mati dalam keadaan membawa agama Islam, itu pasti ditarik Allah sebelum dia mati Islamnya. Nah, jadi kita disuruh bahwa kita ini selalu hati-hati, kita disuruh selalu bersyukur, kita disuruh selalu berdoa agar kita mati dalam keadaan Islam. Bila kada kaya itu, kena diambil Tuhan Islamnya. Kita ambil contoh amalan kita hari-hari, Ratibul Haddad. Nah, Ratibul Haddad tu ada, "Ya Dzal Jalali wal Ikram, amitna ala dinil Islam. Ya Dzal Jalali wal Ikram, amitna ala dinil Islam." Tujuh kali tuh. Nah, sedangkan zikir yang lain-lain tiga kali aja kalo. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, tiga kali aja. Tapi giliran membaca "Ya Dzal Jalali wal Ikram, amitna ala dinil Islam", artinya apa? Ya Allah, Dzal Jalal wal Ikram, matikan kami ala dinil Islam, atas agama Islam. Itu menunjukkan apa? Menunjukkan bahwa kalau kita berdoa macam itu, kita takut artinya. Kita takut Islam ini hilang. Makanya kita berdoa. Nah, bila orang nang takut Islamnya hilang, lalu inya berdoa kepada Allah agar Islam itu selalu ada sampai mati, maka akan ditetapkan Allah Islamnya. Orang nang kada saling doaan, inya kada suah berdoa supaya mati Islam, kada berdoa. Karena inya merasa asa aman aja kena mati Islam. Nah, itu ditarik Allah Islamnya. Pasti, pasti dihilangkan agamanya. Guruku Abu Bakar Al-Warraq, ujar Imam Ghazali, guruku Abu Bakar Al-Warraq berkata, apabila engkau mendengar keadaan orang-orang kafir bakal kekal di neraka, maka janganlah engkau merasa aman atas dirimu. Janganlah engkau merasa aman atas dirimu. Sebab urusan hari kemudian itu sangat menakutkan. Engkau tidak mengetahui apa yang menjadi kesudahanmu nanti dan apa yang telah ditetapkan Allah untukmu di alam gaib. Kita tahu baca Al-Quran, kita tahu dari hadis Nabi, kita tahu dari perkataan-perkataan para ulama bahwa orang kafir itu kekal di neraka. Penyembah berhala, orang nang menyekutukan Allah, orang nang menyembah sapi, orang menyembah matahari, menyembah bintang, itu ujar Al-Quran kekal dalam neraka. Nah, bila kita membaca ayat nang mengatakan mereka itu kekal di neraka, jangan merasa seorang bakal kada kaya itu. Jangan merasa seorang ini rasa aman. Bisa-bisa tuh seorang itu orangnya nang kekal di neraka itu. Siapa nang menyekutukan Allah kekal dalam neraka. Jangan-jangan seorang nang menyekutukan tuh kaina kada tahu. Nah, jadi membaca ayat itu jangan merasa seorang ini selamat. Jangan. Karena yang dipandang Tuhan itu adalah hari kemudian, bukan sekarang, kada, hari kemudian. Jadi janganlah engkau terbujuk oleh beningnya waktu, karena di balik waktu yang bening itu terdapat noda-noda tersamar. Jangan terbujuk, tertipu. Selama ini kita nuntut ilmu, selama ini kita bakawan orang-orang baik, selama ini kita berzikir, selama ini kita membaca Quran, jangan tertipu. Tertipu apa? Artinya merasa rasa aman sudah. Nah, merasa rasa aman bahwa mati ini ke surga, bahwa mati ini agama Islam, jangan. Sebagian ulama berkata, hai kumpulan orang yang terbujuk oleh pemeliharaan Allah. Di balik pemeliharaan Allah itu ada bermacam-macam siksa. Allah Ta'ala telah menghiasi iblis dengan bermacam pemeliharaan. Tetapi iblis itu sebenarnya berada dalam kemurkaan Allah. Di langit sana, seapa luasnya langit, tidak ada tempat sejengkal pun, sakilan pun, melainkan iblis tu pernah sujud di situ. Seapa luasnya langit, kada ada tempat di langit tu nang pernah kada disujuti iblis. Kita langgar nang kaya ini haja kada papak sujud. Iblis tu langit seapa luasnya, tidak ada tempat melainkan pernah sujud di situ iblis. Tetapi ibadah iblis tu hanya perhiasan, hanya perhiasan Allah. Sebab dalam ilmu Allah, iblis itu bakal masuk neraka. Iblis bakal masuk neraka. Itu dalam ilmu Allah sudah demikian. Tapi Allah memperhiasi iblis dengan sedemikian rupa sehingga iblis dikenal sebagai a'badul malaikah, paling paibadat di antara malaikat dahulunya. Nah, jadi artinya bahwa kita ini jangan tertipu bahwa selama ini kita baik, selama ini kita nuntut ilmu, selama ini kita rajin sembahyang, selama ini kita rajin zikir, jangan tertipu dengan itu. Sebab barangkali itu hanya perhiasan. Di dalam, di balik itu, pada ilmu Allah menunjukkan kita ini orang yang celaka. Nah, kada tahu itu. Allah menghiasi Bal'am dengan nur kewalian, namun sebetulnya Bal'am menjadi musuh Allah. Bal'am tu dihiasi Allah dengan kewalian, dengan macam-macam karamat, dengan macam-macam kemuliaan. Tetapi dalam ilmu Allah, Bal'am ini musuh Allah. Sehingga menjelang kematian, Bal'am itu keluar dari agama Islam. Keluar dari agama Islam. Diriwayatkan dari Ali radhiyallahu anhu, beliau berkata, banyak orang yang diperdayakan Allah dengan diberi kebaikan. Banyak orang tertipu. Allah berinya kebaikan, Allah berinya ilmu, Allah berinya hidayah, Allah berinya taufik sehingga rajin beribadah. Itu jangan dikira bahwa itu semua adalah memastikan untuk selanjutnya. Banyak orang yang terfitnah dengan bagusnya omongan, dan banyak orang yang terbujuk dengan tertutup keburukannya. Ada seseorang bertanya kepada Zinnun Al-Misri, apakah yang digunakan untuk memperdaya hamba itu? Zinnun menjawab, dengan berbagai balas kasih dan kemuliaan. Allah memperdaya hamba dengan berbagai macam balas kasih kemuliaan. Allah berinya harta, Allah berinya ilmu, Allah berinya amaliyah, Allah beri macam-macam. Nah, inya menganggap bahwa dirinya ini adalah mulia di sisi Allah. Inya menganggap bahwa semua ini adalah tanda kesayangan Allah. Padahal itu semua adalah merupakan cobaan baginya. Bila dia mensyukurinya, maka dia akan selamat. Bila mana kada mensyukurinya, samuaan itu merupakan perhiasan yang satu saat akan diambil oleh Allah sebelum dia meninggalkan dunia ini. Itulah sebabnya Allah Ta'ala berfirman, "Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun." Artinya, aku akan memperdayakan orang-orang yang mendustakan ayat-ayatku dari arah yang mereka tidak mengetahui. Orang-orang arif berkata, makna ayat ini Allah melimpahkan nikmat kepada orang-orang yang mendustakan ayat-ayatnya dan membuat mereka lupa untuk bersyukur. Dikatakan oleh seorang penyair, "Ahsanta zannaka bil ayyami id hasunat, walam takhaf su'a ma ya'ti bihil qadaru, wa salamatkal layali faghtararta biha, wa inda safwil layali yahdusul kadaru." Artinya, engkau berbaik sangka terhadap hari-harimu karena hari-hari itu enak. Tetapi engkau tidak takut akan buruknya takdir yang bakal datang. Engkau diselamatkan oleh malam-malammu, lalu engkau terbujuk karenanya, padahal ketika malam-malammu jernih, terkadang timbul perkara yang mengeruhkan. Barahatan kita asik menikmati nikmat Allah, baik nikmat dunia atau nikmat agama. Nah, di saat itu kita lupa bersyukur kepada Allah, ditarik Allah nikmat itu. Ketahuilah bahwa setiap kali engkau menjadi lebih dekat kepada Allah, maka urusan engkau semakin menakutkan dan lebih sulit. Orang yang dekat kepada Allah itu lebih takut. Walaupun dia dicintai Allah, walaupun dia diberi macam-macam karamat oleh Allah, tapi mereka lebih takut. Pergaulan dengan Allah bertambah berat. Kekhawatiran semakin besar. Sebab perkara apapun setiap kali semakin tinggi apabila terbalik berubah menjadi sulit sekali terjadinya. Sesuatu nang tinggi, sesuatu nang sangat mulia, maka orang itu lebih takut daripada orang yang di bawah. Kita bepesawat umpamanya, lawan bemutur, mana takutannya? Pesawat tinggi, nyaman, lakas sampai. Bemutur di bawah, jalannya balubah-lubah, tapi mana takutannya? Mutur tabalik, ada ja nang hidup. Pesawat gugur, jarang ada nang hidup manusianya. Nah, sesuatu nang tinggi, sesuatu nang mulia itu sebenarnya lebih takut daripada orang yang rendah, yang hina. Orang-orang nang tinggi jabatannya di sisi Allah, tinggi kedudukan di sisi Allah, mereka lebih takut daripada orang nang kada punya kedudukan di sisi Allah. Kenapa? Karena mereka itu kalau dijatuhkan oleh Allah lebih sakit daripada orang-orang yang rendah. Contohnya Bal'am bin Ba'ura, iblis, orang yang sangat dekat kepada Allah, begitu jatuh, matinya mati kafir. Jadi orang nang makin dekat lawan Allah, makin takutan lawan Allah. Kalau-kalau kedekatannya itu hilang. Dikatakan dalam syair, "Ma tara tairun fartafa illa kama tara waqa." Artinya, tidaklah burung terbang meninggi kecuali akan seperti sebelum terbang ia terjatuh. Orang nang gugur di tiang listrik lebih sakit daripada orang gugur di ranjang. Gugur di tiang listrik lebih sakit daripada gugur di ranjang. Kenapa? Karena tertinggi. Nah, kaya itu jua orang nang tinggi di sisi Allah, amunnya gugur, lebih sakit, lebih hina daripada orang-orang nang hina. Lebih sakit daripada orang-orang yang hina. Jadi, kalau begitu, tidak ada jalan untuk merasa aman dan melupakan syukur kepada Allah, serta meninggalkan rendah hati dalam masalah pemeliharaan Allah. Jadi, nikmat Allah, nikmat Islam, kita bersyukur diberi Allah nikmat Islam nih. Nang kedua, kita berdoa lawan Tuhan supaya kita mati membawa Islam. Nah, bila dua itu ada pada diri kita, tabawa mati itu Islam. Tabawa mati Islam. Bila kita kada pernah bersyukur jadi orang Islam, kada biasa berdoa supaya mati Islam, nah, itu kada bakal mati Islam. Walaupun inya Islam sekian puluh tahun sudah. Itu menurut perkataan Imam Sufyan Tsauri tadi. Ini bila orang baca Ratibul Haddad, masuk sudah itu. Orang baca Ratibul Haddad itu, makanya salah satu faidah, nah, orang membaca Ratibul Haddad setiap hari, itu faidahnya antara mati dalam keadaan husnul khatimah. Orang nang membaca Ratibul Haddad tiap hari, bacanya tiap malam, bacanya Ratibul Haddad, itu matinya husnul khatimah. Kenapa? Karena dalam Ratibul Haddad itu ada menunjukkan syukur atas Islam. Imbah itu pulang ada menunjukkan doa nang menandakan kita takutan kepada Allah bahwa mati kada berislam. Makanya doanya tadi banyak. Ya Dzal Jalali wal Ikram, amitna ala dinil Islam. Nah, tuh. Sama Ratibul Attas kaya itu jua. Orang baca Ratibul Attas itu faidahnya mati husnul khatimah. Kenapa? Karena dalam Ratibul Attas itu ada minta husnul khatimah. Ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allah biha husnil khatimah. Kan ada itu. Amun orang kada tahu di husnul khatimah, kada tahu mati dalam keadaan Islam atau kada, walaupun inya Islam, nah, itu membahayakan kena, membahayakan. Ibrahim bin Adham berkata, "Bagaimana engkau bisa mempunyai rasa aman?" Sedangkan Nabi Ibrahim Khalilullah berkata, "Wajnubni wa baniyya an na'budal asnam." Artinya, "Ya Allah, semoga berkenanlah Engkau menjauhkan diriku dan anakku dari bertindak menyembah berhala." Nabi Ibrahim pun berdoa kepada Tuhan. Nabi berdoa kepada Tuhan agar sidin dan anak-anak sidin tetap Islam, kada jadi penyembah berhala. "Wajnubni wa baniya an na'budal asnam." Ya Allah, jauhkan aku, jauhkan anak-anakku daripada menyembah berhala. Padahal itu nabi. Mun secara kita, akal kita, maulah nabi menyembah berhala. Tapi sidin tetap takutan kalau-kalau ini di belakang hari jadi penyembah berhala. Dan Nabi Yusuf As-Siddiq alaihi salam mengucap, Nabi Yusuf, nabi jua. Apa jar Nabi Yusuf? "Tawaffani muslima." Artinya, "Ya Allah, semoga berkenanlah Engkau mewafatkanku dalam keadaan memeluk agama Islam." Padahal Nabi itu sudah orang nang maksum. Nabi sudah orang yang maksum. Apa arti maksum? Orang nang terhindar dari dosa, dijamin kada berdosa. Tapi tetap sidin selaku seorang hamba tetap takutan kalau mati kina kada Islam. Sehingga Nabi Ibrahim, Nabi Yusuf berdoa, "Tawaffani muslima, matikan aku ya Allah dalam keadaan Islam." Nabi kita Sayyidul Anbiya, Nabi kita penghulunya para nabi, rajanya para nabi, Nabi kita nang sudah dijamin oleh Allah kada berdosa, nang dijamin oleh Allah masuk surga, nang dijamin oleh Allah macam-macam. Tetapi tetap Nabi kita berdoa. Napa doa Nabi kita? "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik." Nah, ya muqallibal qulub, wahai Tuhan yang membulak-balikkan hati, tsabbit qalbi, tetapkan hatiku, ala dinik, atas agama Engkau. Takutan Nabi kita, kalau pina hari ini Islam, kena setahun kemudian jadi penyembah berhala. Karena kadada manusia nang dekat lawan Allah melainkan takut demikian. Padahal sudah jadi nabi. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Wahai Tuhan yang membulak-balikkan hati, tetapkan hatiku atas agama Engkau. Nabi macam itu, kita kada kaya itu. Maka Nabi orang yang sudah dijamin, ya takutan, kita nang kada napa-napa ini kada takutan lah. Nah, itu artinya. Sufyan Ats-Tsauri tidak henti-hentinya berdoa, "Allahumma sallim sallim." Artinya, "Ya Allah, beri keselamatan kepadaku, berikanlah keselamatan kepadaku." Seolah-olah beliau berada dalam kapal dan takut tenggelam. Allahumma sallim, Allahumma sallim. Rana-rana kita berdoa, "Allahumma sallim, Allahumma sallim." Ya Allah, selamatkan aku, selamatkan aku. Aku pernah mendengar kabar dari Muhammad bin Yusuf rahimahullah. Beliau berkata, "Aku merenungi Sufyan Sauri pada suatu malam. Beliau, Sufyan Sauri itu, menangis sepanjang malam. Lalu aku bertanya, 'Apakah tangismu ini ada hubungannya dengan dosamu?'" Pian semalaman menangis saja tadi. Tangisan pian tu karena menyesali dosa kah? Tangisan pian tu karena pian ada berbuat dosa kah? Sufyan mengambil batu bata seraya berkata, "Dosaku lebih ringan ketimbang batu bata ini." Jar Sufyan Sauri, artinya dosaku lebih ringan daripada bata ini. Mana aku dalam berbuat dosa? Ujar Sufyan Sauri. Tangisanku semalaman tu bukan takutan dosa, kada. Dosaku kada banyak. Napa nang kuperbuat? Aku hanya takut kalau-kalau Allah mencabut nikmat, yaitu Islam, dari diriku. Itu nang ditakutkan. Aku hanya takut kalau-kalau Allah mencabut nikmatnya, yaitu Islam, dari diriku. Itu nang ditangisakan. Nang takutan. Karena mungkinnya satu maksiat, satu maksiat menyebabkan kita hilang Islam. Itu bisa. Padahal kita 10 tahun, 20 tahun dah jadi Islam, paibadat lagi. Tapi kalau dalam ilmu Allah kita ini orang nang kada baik, ada ja kita kena berbuat dosa, nang dengan dosa itu kita jadi kada Islam lagi. Nah, iblis tuh sebelum terkutuk berapa kali dia berbuat dosa? Kada ada berbuat dosa iblis. Bahkan a'bad malaikat, paling paibadat malaikat. Cuma hanya sekali berbuat dosa. Napa dosanya? Kada hakun sujud banar ja lawan Nabi Adam. Nah, perintah Tuhan, "Hai iblis, sujudlah kamu kepada Adam, karena dia kuciptakan daripada tanganku sendiri." Kada hakun iblis sujud. Nah, sekali tu pang inya. Padahal ribuan tahun iblis hidup kada pernah maksiat kepada Allah. Hanya sekali maksiat itu, akhirnya dicabut oleh Allah Islam, dicabut iman, dicabut ma'rifat, nah, dihilangkan dari langit, digugurkan ke bumi ini. Nah, itu nang ditakutani oleh Sufyan Sauri ini. Bukan dosa kada. Nah, ditakutani itu kalau-kalau kaina kada tahu kita isuk jadi Islam kah kada, kada tahu. Minggu kaina kita Islam kah kada, kada tahu jua. Tahun kaina maginnya. Aku hanya takut kalau-kalau Allah mencabut nikmatnya, yaitu Islam dari diriku, wal iyadzu billah. Nah, jadi amalakan Ratibul Haddad nitu. Abah-abah ikam, mama ikam suruh baca Ratibul Haddad, ma ai tu bah ai baca mun handak mati selamat. Karena dalam Ratibul Haddad tu ada doa supaya mati dalam keadaan Islam. Baca Ratibul Haddad berapa, paling seperempat jam kada sampai Ratibul Haddad nitu membaca, apalagi sorangan, kada berjamaah makin lakas lagi. Nah. Di situ aku pernah mendengar sebagian orang yang sudah ma'rifat terhadap Allah. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مغفورا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما وعلمنا علما نافعا وعملنا عملا مقبولا ورزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين واجعلنا يا الله من عبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. الحمد لله رب العالمين.